Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq mur janrnya-eu ngar tae, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma, ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma. Yeqsur-or, nawq-anr ngar loq. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq mur janrnya-eu ngar tae, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yaw Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer yawqjawr navluf aqdui naeq-aer jawrluf mae laer taqngaer laer maeqnaeq laf-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqmyanluf nuisar ya-eu lafkhoer daefmawf nar, Miqyaer aqmyanluf aqdui naeq-aer jawrluf mae laer taqngaer. Maqya ngaer-a. Irsaqyar yawhuiq 26 yawnyir 3 lafkhoer-eu, Baoq huiq-eu tsawrjeuq deuq nawq-anr jaceuq-awr, khaiq-eu tsawrjeuq-euq meuq deuq lafkhoer nawq-anr yawzeu baw taef-a. Maef-eu shuf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, shaq-eu yanq-eu deuq nawr jawrgar caevlar-awr, guv-eu gav-eu jeq-anr yabuq ir-eu mae. Jaqlaer laerma baw ngae, nawr aqyawfmaf-anr khawvlanr-awr, nancar khav ngae, narsmr bi awv-euq mae. Khaiq-eu tsawrhaq deuq nae mr-euq yawdoer jeq-aq, kapyawr-anr ciqtanq ciqtuv-eu jaqlaer laerma-anr dur-awr, mirtsaq gui ngae, mq ghmr ghmr caw gar durler-eu mae. Aerkhawf, ngamaf-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nawr yuif ghaq-awr, nancar tsof gar mqdmr joersmr le-euq lof-aer, khaiq-eu tsawrhaq deuq tersar nawr lavnaq naeq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav byan duidui-eu nuisar of-eu jeq bif-eu mae laer aer-eu mae. Tiqjeq nav keuvle teurle-euq mirnae, nuima maqsar nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqngeur-eu pyeuflar-eu jeq-anr khawtsov luf-eu mirnae, nuima maqsar nya-a. Lafnyir paw mawrlar-eu jeq-anr hawngae, nuima cawvlar-awr, lafkhoer paw yawqhar yawqha hawngae ghawqshaq-aer ghaelar khawf, Miqyaer-anr hawngae nuisar ya-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 14 yawnyir 28, 33 lafkhoer hawsher. Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr khawtsov luf ngae, ircuf khoertav can nya-eu mae. Aerkhawf, jaqlaer bawlar gar hawngae, ircuf-anr gapuf ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Saqmeuqlav yawhuiq 17 yawnyir 1-anr nae hawghae-iq sher. Sanqpaq Sawrluv hawr-eu Irsaqleqlav guirmaf deuq, Gawrliryav hawr-eu Pirlirtiv guirmaf-anr guv duidui-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Daqbir-aq, Miqyaer-anr khawtsov taq-awr, Gawrliryav arhuini huiq-eu gar maqguv. Yawqha arhui taef le laer khawf, nuinyir maqnyir ni daefluf-awr, baoq huiq-eu Miqyaer arnavni huiq-eu gar khawtsov taq-awr, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr, Gawrliryav huiq-eu manr-eu gar-anr deuvghaq nya-euq mae. Gawrliryav teughaq kof cav taf tiq tor gor-eu tiq ghaq mae. Daqbir-aq, yaqguq guq yaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq arhuini ghae gar maqhaw ni, baoq huiq-eu Miqyaer-anr khawtsov taq-awr, Gawrliryav-anr deuv ngae ghaqler-euq mae. Aqyawf-euq ghaq nae maqngeur, Miqyaer-euq ghaq nae ghaqler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq geuflar-awr, Kali-anr janlar-euq naeq-aer, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-awr, mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma. Aqjox-aer nga, aqdui Kalizaq geuf-eu maqshir-euq minav-aer nae janlar-euq taf nar, nymq-mr nae mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma laer aqjox-aer aernya-eu nga. Heulof-aer mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer mqtav mirkhanq-anr jawrluf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqgar jawr nar, Miqyaer kharjawr gar mqtav mirkhanq pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer yawqgar navluf jawr mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer heugar ngaq naeq-aer jawrluf mae. Ngaq jeq tiqjeq, ngar Miqyaer naeq-aer jawrluf mae. Khoermirnae, ngar Miqyaer-anr janlar-euq taf nar, Miqyaer ngaq naeq-aer jawrluf-eu mirnae, mqtav mirkhanq-anr jawrluf gar dur-eu mae. Teumirnae, kof jeq tiqjeq, nymq-mr ngar mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma. Mqtav mirkhanq-anr nuisar of-eu jeq tiqbyan ni jav mae. Teumirnae, aqdui guiqlanq shardawq lafkhoer aer-eu, mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bibyan le-awq laer shar laer aer-eu mae. Jaceuq sanqbof 46 yawnyir 1 yawhuiq 46 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, aqdui-euq caev yaqduq hawr-eu aqdui-euq ghaq pyeuf-awr, gardzaq garkawv khar keuvle ngae, aqdui-anr cawba naeqlaf-eu ghaq mae laer aer-eu mae. Ciqcurni jawr-awr ngar, Miqyaer ngar laer siqnya-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-awq. Aqdui aqdir nuisar of-eu jeq, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq yamawf nar, Miqyaer-anr yawqjeq navluf yajan coer-awr, dawqtawvluf yaghoe coer mae. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym-anr byaev-eu jeq-anr taqghoe. Nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Nawq-anr yawtsaq yawdawr garma maeqnaeq laf taef-a. Nawr yanqler-awr noeq maqdov ni saqluf ngae, nawq-anr garma maeqnaeq laf nya-eu ghaq, Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae. Miqyaer maeqnaeq laf-eu garma-aq, yawtsaq yawdawr garma aqdir nuisar ya-eu garma mae. Miqyaer nawq-anr garma heukanr bimaeq ni nawr heu smr jeq yamr mae. Tiq, tiqjeq-aq, nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha bym-eu byaev-eu jeq-anr taqghoe. Smr jeq tiqjeq-aq, nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Khoer-aq, Miqyaer nawq-anr yawtsaq yawdawr garma maeqnaeq laf taef-a. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr mrcaw-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf nuisar maqya nyani guv-awr khanqlanr-eu garkawv yawhuiq-aq, nar-eu gawr-eu shir-eu nyiq jeq pyeuf-eu mae. Aqdui yawqghaq navluf nar-eu gawr-eu jeq-anr yapuq yamawr-awr, tiqnan keuvlar ngae-aq, yashir-eu mae. Tiq, nar-eu gawr-eu tiqjeq. Nyiq, yashir-eu tiqjeq. Heu nyiq jeq-anr tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqcaev buq maqcaev dzeur nya-a. Pyurshuir jav duidui-awr, smrmuiq muiqdui dui khawf, mawrdo-anr lavsav muiq nya khawf, narcan tsaqlar nar, yanar, shircuif tsaqlar nar, yashir mae. Pyurshuir nae maqkakhof nya-a. Daefnan siq-a, shirnan maqsiq-a. Dawqtsov yawhuiq 9 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq yawqha-euq arnan aryamq-anr maqsiq nya-a. Lanrjuq-anr pafler-eu yanyiq khawr-eu ngaqmyanq-anr pafler-eu ngaqshaq lof-aer aqduimaf maqnoeq gar, yawdoer jeq jaqpyuq ni keuvle nya mae. Yawdaef daef-eu jeq-aq, narsmr smr le-eu lof-aer tiqkhaer larkhaeq taef-aer irbyov ghaenya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawrgaq-eu tiq ghaq yawkhav khav-aer narluf ngae, nuisar yani aqjox-aer yanoeq-eu tsaq nga. Shir-eu aryamq maqtsaq-eu lof-aer durgar nae shir-euq gar aqjox-aer sharnoeq-eu tsaq nga. Miqyaer-euq dawq aqdui-anr yawqhar yawqha maqghoe ni, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe laer maeqnaeq laf-eu mae. Nuisar ya-eu-aq, siqnya-awr ghovshaw nya-eu mirnae taef-aer ya-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-eu mirnae ya-eu mae. Aqdui aqjox-aer aqjeq ghae-eu aqmyan laer siqnya jir-awr nae taef-aer nuisar yale laer ngeur nar, tiqjawr-iq nuisar maqya nya. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr yawqha bym-eu jeq-anr taqghoe. Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr noeqkeuv laer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr noeqkeuv ngae, Miqyaer yawhuiq hawr-eu Miqyaer-euq yawmuiq jeq-anr taqngaer. Miqyaer-aq, yawhuiq mae. Huiqdui manrdui dui-awr, yawshaef khanqsaer khawr-eu baoq tiqbyan ni anr-eu Miqyaer mae. Yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-eu uqtaf, yawqjeq navluf janrnya mae. Miqyaer maqjanr nya-eu, Miqyaer maqmr nya-eu, Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a. Miqyaer-aq, yawmuiq mae. Aqdui-anr bae-awr bosav luf-eu uqtaf, bibuq ir-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer huiq-awr muiq-eu gar noeqkeuv-awr, jancoer-awr ghoecoer ngae, Miqyaer aqdui-anr garma toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-anr jancoer ghoer coer-eu jeq dzawgeuf-awr nae, nuima shar-awr nuikhanr shir-eu siqnya lar-awr aer-eu, Ngar-aq, irsaq irtaw lof-aer khawf jawr nya, smrmuiq smrbaw lof-aer khawf daefnya ma. Ngar heudeuq dawqtawvluf-anr ngar aqjox-aer yajanr-eu laer khawf siqnya lar-euq ma. Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu Miqyaer-anr ghoeghoe-aer ngar yawqjeq navluf-anr awqdaq ciqdaq coelar-euq ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqpov Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer lanq-anr jeq-awr, lan-euq ghanrcae irkeuv ngae, jaqlaer laerma bawlar-awr, irluv khawf yawkhav-aer dzaelar-euq mae. Khoerngae, zaqlanr deuq guv duidui luf-eu khawf, Yeqsur-aq, lawq-euq lafkhoer sharshuq ni yufkhav taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq, Miqyaer yawqjeq navluf-anr uvlanr-awr hawpir luf mae laer siqnya-eu mirnae, shaqzanq keuvle taq-euq khawf, Yeqsur nuima yawshar mae. Aerkhawf ni, zaqlanr deuq-aq, shaqzanq jeq-anr tanqpuq ngae guv-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, teungae keuvni zaqlanr deuq Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae laer yawduq yawcir cir laer maqsiq duq-eu mirnae mae. Shaqzanq ghawqmya jeq-anr tanqpuq ngae, Yeqsur yawqjeq navluf-anr mrnya gar yamawr ngae, Miqyaer pyeuf-eu lawhawr nga laer tiqpov sair tiqpov siqduq dzaeqlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq taf nar, Beqtuvluv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu mirnae, binyaef-awr paqkuv-anr bidawv-euq mae. Iqnan paqkuv-anr dawv-awr, nishawq paqkuv-anr nae sheuqdov-awr saef ma laer Heqlor noeqcaev taq-euq mae. Aerkhawf, nishawq maqkeuv lar minav-aer nymrcif nae Miqyaer-euq ghaqkhaer tiq ghaq Beqtuvluv-anr sheuqdov laer paqkuv-anr oe-euq mae. Beqtuvluv paqkuv lafkhoer yufkhav taq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq Beqtuvluv-euq byaqgha-anr taev taev-aer kurnoeq-eu mae. Beqtuvluv-euq aqlaf-anr paftaq-euq smrcav khawf gaqpuir le jir-euq mae. Jofpaf paf-awr, saeqnawv nawq-awr, paerkhanq paermanr dm-awr, ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aernaeq-awr, Beqtuvluv-anr paqkuv lafkhoer nae sheuqdov ghae-euq mae. Heugar hawngae, Beqtuvluv-aq, aqjeq keuvle teurle-euq khawf, Miqyaer-anr jan if-awr, Miqyaer-anr jancoer ghoe coer-eu tiq ghaq nga laer mawrlar-eu mae. Teugar hawngae, aqdui khawf aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-anr jancoer ghoe coer-eu tsawrhaq-euq gharduq bibuq bi lawr ir-eu garma hawr-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer laeqhmq naeq nya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr nuisar of-eu jeq shar-awq. Aqdui nuima nuisar maqof-eu-aq, Miqyaer-anr maqshar-eu mirnae khawf pyeufnya mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf maqshar-eu mirnae maqya shar-awq, sharnar ya taef-a. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Nawmaf guiqlanq shar ngae, khavsar mawf-eu lof-aer sharnya taef-a laer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq dovcoer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr, Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a. Nawr nymq-mr guiqlanq sharluf nar, sharluf ngae khanq maqlanr-ar. Aerkhawf, guiqlanq maqsharluf nar, khanqlanrlanr-aer jawr taef-a. Nuijan maqanr nar, khanqlanr-eu jeq par caev anrlar-awr, khanqlanr-eu lafkhoer par jawrluf-eu mae. Khanqlanr-eu-aq, gardanr maqtsoeq-eu uqtaf, aqdui-anr coeqlar deuqlar-eu uqtaf, ghaq lavbaq-awr aryamq lavsmr-eu tiqjeq khawf pyeuf-eu mae. Khanqlanr-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu heu nyiq jeq tovdawr-aer jav-eu mae. Khoermirnae, khanqlanr nar nuisar maqof-a. Nuisar ya nar khanq maqlanr-a. Tsawrhaq-euq nuima-aq, aqgan ganyar lof-aer dur-awr, aqgan gheu ngeuqluf-eu mirnae, nuima maqsar-aer nuisar ya-eu arsiq maqsiq le nya-a. Aqgan ganyar-anr gar anr ir-euq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu khawf dov-ir nar, khanqlanr-eu jeq aqgan nae gheu taeq taq-eu lof-aer durni, pyurshuir myawqganq-anr noeq-eu hawr-eu, byawqghaq lurghaq caer ghaq-eu jeq nae bi gheu ngeuq taq-euq mirnae, Miqyaer dawq nuima lafkhoer gar anr taq-euq khawf, arsiq maqsiq le-eu deuq-anr aermawf mae. Aqgan bawduv nae gheu taeq taq-eu jeq-aq, khanqlanr-eu jeq-anr aermawf mae. Teumirnae, nawq-euq daefzir lafkhoer maqnoeq gar keuvle-eu jeq-anr yatanq puq ngae, yanr-awq. Daqnya ornya dzaeqlarni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Miqyaer aqdui gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, khanqkhar lanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garma kakhaw, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw maqpaw maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma, yacanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garma kaq-eu khawf, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngar nae jawr-eu mirnae, khoerpaw maqpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. cantae davle-eu ma. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya. Heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawq-anr ngar loq. Nawq-anr loq nya. Saqyaq mur janrnya-eu ngar tae, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma. Ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma. Yeqsur-or, nawq-anr ngar loq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq-anr loq nya. Heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or,